obino me moko caden. Diki konyowa me gamo lok egi-ni weng i forum mo keken ni gin imoko caden jami ma onongo mitte me kwer weng obedo tye and process me kwer ocakke i kom Rwot ci en aye gin ma watamo ni kong wayar jami me kwer i nyimgi wek guwac lok acel aryo ka dong program mukene obimedde anyim. An apwoyo atamo luditewa ki woro madit wuye wek lwak matwa gungewu ci dong wabimedde. Ber. John oloya. Amito apwo jami ducu ma iryeyogi ba. Ma amito apwo gin ma iryeyogi. En tekwaro. Acel acel patte tye ento pwodde rom amito penye lagwok rwot ma lawil ma laco tipone. En tye every sequence en en. Magi aye jo ma lugwok jo aryone paka nino adek iwinyo we ma pe gen kato wang ata iwinyo iwinyo aye ticwu me gwoko man in igwoko man mego ca ni gwoko dako arwot ki man ba ka kato ka yokke en cwalo ka man bene cito ayokke in aye icwalo donyo i ot pa Rwot ma dong gin tye iye-ni pe tye, pe mitte. Lok ki Rwot bene dong pud pe. Iwinyo? Ka lok matek ci waoro ci kikwilo calo wan aye dong wabedo luwil. Kwanyo lok ki i doggi ci wakelowu woko. Ee. An nyinga ilwongo ni Opobo Alemo. Rwot me nge kidi ma tye i Pader Atye ki mwaka pyeradek, pyeraboro wiye adek acako ker pyerabongwen abongwen wa obedi jamine dong atimo itimo i koma kit ma dong itimo i koma-ni. An omyero apwo wun. Bedo Rwot pe ki dog, pe ki kom labonge gineni, ci nongo Rwot peke. Nongo eni pe Rwot. Tye rwodi ma deg wire, pien nongo ni okwalo okene, tye ka kwalo okene akwala, pe mege. Ma cikke ene wan bene dong ocoyo ma wun aye ni ka ngata pe owire pe Rwot, wan dong oyabo opic wabidok ka ngiyo anga pe owire anga pe owire odok gang ka otyek wire ka odwogo i opic dong nongo obino ki ludito madongo calo wun wawiro nongo wan bene wabino neno ni kiwiro ada pien dong wan wamiti wan aryo eni ma watye wan aye dong ludito ma tye i ker anyen-ni. Ticwa me roto area ducu ma rwodi tye iye ki me neno ni rwot moni kiwiro ki tekwaro kigwoko. Ki man ba, watye ki rwodi ma tye ka cukke acuka arwot an arwot an arwot. Wek obed rwot gin aye bitiyo ticce. Mito bene apwo wun jo ma kany pa tonga ki rok mukene. An abedo i te yat ca madit i tuba-ni. Ento anongo lok dwong. Ci lok adwong aye en lok me kite wa ludut ki laro bur me tero cek. Anongo dwong i te yat kunu ma dano aryo adek obino wan pe eno ni pe en an bene pe anyuto ni abino kany. Iwinyo wai? Pe anyuto ni abino kany. Ento anongo munggi mere akwalo weng gin tye mere ki cwinygi i kom kany. Man ba myero pe amungu pien an abino macalo ada pe abino macalo ngat ma tye aryo aryo. Lamal ma ocako kwedgi an kikome aye acako kwedgi. Kitene onongo peya anongo wire ka onongo rwot ko kare mo kijuko en-nu ci kong dong pe tuc pien rwot tye pien onongo pe o i opic onongo pe o man gin an abedo anonone. Ento man dok i kare dong eketo man, wan dong waa ki i kom mone ca ma wan dong onongo ni ticce ogiko ni cako dok dok amal dok i tic. Co man tye ka cuko wang pe ber. Co wun pa tongo kweri ladit cana tye ni in ipe ki twero me keto rwotwa me. me tongo, ket megi me pa yera. Iwinyo? Ket megi, pe iket me megwa-ni, dok bene pe ikwany aroyi ngat okeno. Wan aye wungeyo te kerwa. Man gin an myero awac ma pe tye ka yomo cwinywa. Weko kaka binekke, dano binekke. Iwinyo? Pi gin ma nongo tere pe. Pien ka kaka aryo, ot aryo, gin acel, kinywalo anywala yako bot Rwot, kinywalo anywala, pe kiyero ayera ba, kinywalo anywala aye Rwot, otte bene en tye. Co ka wutye ka lubo ada, ci wan wubinene gin ma wan watimo-ni ki i kom latin bibedo ada. Ce bene latin me agwok kwo aye tye ma kite gen waco ni, ci nongo ni wiwa ni nongo kelo gin mo i kom dano ma myero pe wamung. Tye ka time i ker me Pagwa me kit gin matidi. Iwiro pe rii nongo oto, iwiro pe rii nongo oto. Kabedo mapol mukene dako aye kwongo to. En oco odonyo anga nongo oto. Mukene calo mego me kelo nongo oto. Two mo en aye keto en ma kikwongi kwede ni pala ma kiketo i komi ni tye kwong madit. Abila pa jo mogi pe ye gin na pe mege. Abila wu me pa tongo ni ma tye i ker wu ni pe ye ka man pe Rwot. Man me gin amyero awecwu man ba ento angeyo dong wukwedo wukwedo dok wungito wunongo ni tye ada oweko wutino wutyero i nyimwa. Wan ma watye aryo-ni wabino ma ka wang ker me Acholi manyen-ni me neno dwoko bedo lok ada diki ma ya i ceng abicel gin coro kany ma nongo wun pe wuneno dwong ata. Wan bene wutit ni ker otum maber, wir otum maber. Ci an pe atye ki lok mapol, cwalo latinwu dong i nyimwa tye ma angeyo Lubangawu, abil tipowu ki abila pa Kwarwu bitiyo i kome. Iwinyo? In tin bene myero dong iyeo ni in dong ityero ka maleng. Ku, ma con onongo pwod kingwaro angwara calo bedo rwot, bedo rwot. Man dong tin dong bedo rwot i nyim ker me Acholi. Ki man ba Kacimiro. Ci dong ka koni wan guket ki caa bene dong pe bor pien jami ma myero gitim dwong. Myero kiket i nyim pe nia ka wutye ki abila mo lakany nyo abila pe. Pe? Abila pe? Ma iketo i nyime ka kibuko en iye. Tye? Abila tye ento pud pe tye niko. Pud tye niko. Tye ni pud ko. Pud kibuko i nyim ot ka ma en Okay. Ayela. Ber ducu timme. Ento mere kete i abila ka ibuka pien abila aye tipo wa. Man pe myero amungu ba. Kete i nyim abila ka ikwongo buka ki lakenyu ka dok gin adonyo. Pien abila en aye gwoka. Man ba abila ni aye gwoko an be aye ngeya ni itin latina ni wawiro. Ento ka dong iketo abila obedo pe, dero weko ka abila pe ci kwo ka Rwot bene peke. Rwot ma pe ki abila nongo abila pe, nongo pe Rwot. Man mere gin ada ma myero pe kimwong. Abila aye gwoko Rwot, dok abila bene aye ker ma gwoko kaka moni weng aye abila. Ci eni bene pe balo. Man gire gin ma myero pe wawer ki iye. Buku gweno ma latwoli buku ki kenyo. Ka ikelo kany, donyo dong i otte. Man gin ma myero pe kiwer ki abila. Nino me gine pe nino ma dok imito abila iye. Nongo dok icwalo i ngo? Abila tum tin. Gin aye loyo en dong ibuku, ikwanyo cilo gin weng dong dong oye bene ni latinna dong ibuku inyima. Bino, bino kany me kabedo ne mere ka en otte, otte pe romo dong romo. Ot okene tye? Odi tye Me bedo ot mo ma lalac ber pe tye me romo pien gin tene gin muzee mego ca tene gin dakone kingi me bedo maber gigwoko lok bene gitimo gin ma gimito ka kono gimaro bene cwalo gimaro kono ki man bo gin aye yero Aneno dwong makato mega ci dong pe aloko pien kite wel pe patte tye ento tong gire tye apwoyo matek iwinyo ba man gin acel atye.